Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango. O dopha Tipraland chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norokno rwjao hambai. Kuchungle watwi bai. O tanani swkang pati se swkang khlaio. O dophani mungno sanani swkang mungwi se swkang khlaio dophano. 2024 Lok Sabha chongbarino swkangni haino hai phan phunuknani chaitokha IPFT. Tipraland ni sanmungo srang salo Teliamurani Chakmaghat amchaio kaisa kotor lukuthum panda khlaikha IPFT. Chati kwthar mwswngwi lukuthum pandano chengsawi rwkha Montri Shukla Charan Noatia tei IPFT ni achukphang Prem Kumar Reang. Haino hai swkangni jagao phan kwrak khe bachanani bagwi phan thonwi chaitokjak IPFT. BJP bai haphango achukmani yagulo jeswk phano chaitokdi kami amchaini joto Tiprasarokno bodolo rombwi narwk manya Tipra Motha. Abono kaham kheno saimano IPFT. Haino hai hachugo IPFT bodolno phan gwnang wngwi bachanai. Abono no khatung laijak tabuk IPFT ni joto haste ojomarok. Aboni bagwino phainai 2024 Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi Sangrong salo Teliamurani Chakmaghat amchaio kaisa kotor lukuthum panda khlaikha IPFT. Chati kwthar mwswngwi lukuthum pandano chengsawi rwkha Montri Shukla Charan Noatia tei IPFT ni achukphang Prem Kumar Reang. Manjakha IPFT ni Vice President ex MLA Sindhu Charan Jamatia, ex MLA Dhirendra Debbarma, Advisory Chairman Krishna Kanto Jamatia, bodolni AGS Buddha Debbarma, khukphang Advocate Amit Debbarma tei Mungiakami Block ni BAC Chairman Sunil Debbarma no khobwi bodolni kubun ojomarok. A salni lukuthum pandao Korbuk tei Teliamura division ni dalbidal bodol yakarwi 40 family ni 135 voters romkha IPFT ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Shukla Charan Noatia tei IPFT ni achukphang Prem Kumar Reang. Khlainai. Tini tei alka bodol yakarwi chini dol phainai chwng lamsogo. Motha yakarwi IPFT phainai chwng lamsogo. IPFT. 2009 ni simi je wansukmungno wansugwi phaio, abo tini bo adura thakjak paiya chwng maiya kho. Hingkhe chini andolon no khe chwng mwthagwi de paisinai, na jari de tonnai? Jari ma tonnai. Kaisa sanmani abo se tini mailaiya kho. Oro jagao tai kaisa se nangkho. Obo hwnkhe taisa kotor. Aro thanglaiano 3-4 bosor, 10 bosor. Giyan taphai phiyano tai kaisa o thanglai sinai abo se hamnai. Obo ba bahai khe wnglai sinai ba. Ulo khe kaisa kiring kokma tongo. Mwkhrani yakni Reang rok khe trung hwno basi tamjani. Khwnathokma khe suna se o Tokhu raja. Bo thangwi sapho. Omo ang se tamna kwrwng. Ano tani nailai khe bo tamna kwrwng ba rwngo. Bo seknani policy. Hwnkhe nousingo tammani o ba nwng aswk de khwnathokri tammai. Aw, tei se rwngo. Phatar wanda o twlangwi ano tamni naile. Nge nwng kharwi thang khe le kharya. Khitong thok phulwi hai rom re khe tong de, ang kharna nai phai khe ba no srap sa rom di, ang khar lai. Hwnkhe ba wanda chaisu wanda o thangpung ba tampung khe, hai mwkhra rok khatokjakmani bwkha simi mi lai tongpho. O pha khe no bo chu birwi kharwi thangkha. Ulo khe mwkhra rok walai langkha bole, nwng se chaya, nwng se chaya hinwi. O Tripura hani Tiprasa rok hai wngnai. Tipraland se maya kho, Greater Tipraland se hamo. Tipraland ni thangkha Greater Tipraland. Greater Tipraland ni slai teisa thanai somosto Tripura. O Tripura manang se chwng lainai. Ulo khe mungsa maya wngwi, mwkhra rok hai, nwng se chaya, nwng se chaya. NC Debbarma chaya, Pradyut Debbarma chaya, Prem Reang chaya, hin chwng chwng bulai thwilai phainai hai ngom le. Sabdan. Aboni hoite tikna wngdi. Abo sabo wngnai? Ei 12-13 lokho Tiprasano aboni hoite socheton tongna nangnai, tei tikna tongna nangnai. Party IPFT ni wansukmung haiya kho. Tipraland maya sak, ani generation no maliya, ani bwsa, busu, joto din maya sak, Ei Tripura hao chini Tiprasarok oboni sarao tai kwrwi kha. Dopha, jati, nijeni identity, nijeni rajniti khomota, tai nijeni sinijak tongna hwnkhe, ei democracy country o political power nango takhurok, political power manna hwnkhe majority jati gusti wngna nango. Aro jagao chwng one third majority twiwi tai chini thani political power phaiya, political power je jati dophani thani kwrwi, abo borok rok, o jati dopha rok din salsa ha sakani kwmai thango. Ei position o chwng, ei obostha o chwng sogwi tongkha tabugo. Aboni bikolpo tai kuno lama kwrwi. Chini je somoyo 1967 Ingreji thani Upojati Jubo Somiti kaisa rajnitik dol khagwi ADC ni dabi khe andolon khaikha, ADC mankha, Upojati Jubo Somiti kwrwikha, tabuk IPFT separate state sano separate state maikha IPFT kwrwi bong tongmao. Oro jaga separate state maya o chwng IPFT no soborwi tai kaisa jaga o tang thanai. Je lokho uddesho, je nangkuk, abo se chwng maya kho. A jaga se chwng tai kaisa jaga thango, ba thangni nailaio, ba thangwi tongo. Phiyaba, tabuk aste aste chini borok rok realize, phirogwi uansukna siha. Keboni baper sompoti ya IPFT party. NC Debbarmani imang, NC Debbarma saka tongwi, chini borok gwnang chini bai Jayanti Debbarma sai thangkha. Bani poribarni borok sai thangkha. NC Debbarma tabuk chwng bai kwrwi phano, nokha sakao tongwi phano, NC Debbarma chini sir NC Debbarma chwng bai baksa tongo. Abo ani belief tongo, abo ani poito tongo. Agami dino bo haino NC Debbarmani proti NDA sarkar, Bharat sarkar jothesto sonman rio. NC Debbarmani party, NC Debbarmani ideology, abo NDA sarkar jothesto sonman riwi tongo, jothesto respect riwi tongo, chini bo poito tongo, Tripura hani Tiprasano phiyoknani thangtani bo, Tripura hani Tiprasano kaisa laibuma kotor khlainani thangtani bo, IPFT ni bisingtwi khlainani thangtani bo, NC Debbarmani imangno mukthang khlainani thangtani bo, tabukni present Bharat sarkarni Honorable Prime Minister, bini leadership no Tripura hasteni Tiprasarok yoksama manai, abono chwng poito khlaino tabuk se porjonto chwng NDA ni partner o chwng achugwi tongo, NDA ni partner wngwi chwng samung tangwi tongo. Chwngno je kok rwkha 2018 o, chwngno je kok rwkha 2018 o, a kokno chwng poito narwgwi, a kokno chwng bisa chawi, tabuk se porjonto Tripura hasteo bo chwng NDA ni partner wngwi chwng tabukbo nasingwi tongo. Otherwise, chwngno jodi clearance jodi rwo hwnkhe, chwng IPFT ni samung nangliya, IPFT ni dabi no chwng ri maliya, IPFT ni dabi wngliya hwnwi Bharat sarkar ni hoite jodi notification ongkhorwi phai hwnkhe, aphuru chwng baidhyo wngnai IPFT party je NDA sarkar bai chwng kha miliwi samung tangwi tongthani bo agami dinni bhobishyot abo chini thani bo chwng siddhanto nanani bagwi baidhyo wngnai. Tabuk se porjonto chwngno kok rwi tongo, chwng bai baksa tongdi, chwng norokni thani bo, NC Debbarmani thani bo, NC Debbarmani imangno mukthang khlainani thangtani bo, chwng norokno jothesto chubamung rwnai, jothesto chubachu khlainai. Bharat sarkarni somosto jara, NDA sarkarni somosto jara partner tongnai ebong parliamentary Bharat sarkarni jara kotor kolok jara daityo tongnai rok, Honorable Prime Minister theke suru khlaiwi Honorable Home Minister porjonto tongo. Chwngno kok rwmani, a kokno chwng nasingnai tongo. Kha khlaio bwskangni jorao bo haino chini sir NC Debbarmani je sonman, NC Debbarmani je imang, NC Debbarmani je nahormung, abo haino hai tei waisa Bharat sarkarni bisingtwi khlaino abo saklaijaknani bwkhago thangthung. Abono chwng naio, chini IPFT party ni wngwi chwng abono request khlaio, lai thangjak 5 bosorni jorao chwng chini Tripura hasteni Honorable Chief Minister kwcham bo, Biplab Kumar Deb ni period o wngthung, tabukni bortoman ni Honorable Chief Minister Professor Doctor Manik Saha ni leadership o wngthung, chwng agami dino teibo chini Tiprasani bagwi, chini dophani bagwi, yoksamani bwkhago, development ni bwkhago, identity ni bwkhago, kokni bwkhani kokno sanani thangtani bo, chwng borokno sanani bagwi, chwng borokno loge manani bagwi, jothesto thangnai 5 bosorni jorao loge rwkha, agami dino bo teibo loge mana hinwi chwng kha khlaio. A salni lukuthum pandao phainai lukurokni bangmari belai mokolo kwlaithotok. Abo hai kheno a salni lukuthum pandano nugwi swkangni jorano muitu manjakha IPFT ni joto ojomarok. Teliamurani simi Biplab tei Hiranmoyni kokthum, Chini Khorang.